Näituse pealkiri on Tuleviku ootamatu ilmumine ja selle põhilähtepunktiks on siis olnud emotsioon, mida me tundsime seoses selle epideemia kriisiga, mis tekitas meis otse kui tunde, et mingisugune apokalüptiline vaade tulevikku, mis tundub tavaliselt väga kauge, jõudis ühe hetkega justkui nagu praegusesse hetke. Jah, et sealt lähtuvalt siis ka see pealkiri The Unexpected Presence of the Future, et võib-olla kiputakse mõtlema nagu tulevikust kui nähtusest, mis saabub üks hetk, aga ta kunagi jõuab pärale, et siis selle pandeemia kontekstis see nagu hoomamatu situatsioon jõudis nagu pärale rutem, kui keegi nagu seda ette näha võis ja keegi osanud sellega midagi peale hakata, et see võib olla noh, näiteks meie generatsiooni inimestele on nagu selline uut sorti nähtus, mida me ei ole nagu kogenud. Kuidas saab olla samal ajal tulevikus ja antud hetkel siin ja praegu, et justkui nagu saaks, aga justkui nagu ei saa. Et see ongi selline keeruline positsioon, mida ma üritangi kuidagi lahti kodeerida ja ma ei tea, kas see on võimalik, aga selline tajude vaheala nagu analüüs, et võimatu ja võimaliku võimalikuks tegemine. Aga kui mõelda niimoodi, et tulevik on need otsused, mida me praeguses hetkes langetame, siis just kui me saaksime läbi oma otsuste olla ka tulevikus või vähemasti nagu seda tulevikku kujundada. Ja mina tegeles moekunstiga siis tuleviku moest täiesti lahutamatu samamoodi nagu ka ihad, igatsused, sõltuvus ja jätkusuutlikkus, mis on selles mõttes kõiki hoomavad küsimused. Ja ma olen ka varasemalt tegelenud oma teostes nii-öelda mööduva hetke või oleviku hetke jäädvustamisega mingisugusesse igavikulisemusse nii-öelda jäätunud staatilisse vormi ja ma olen kaasanud siia mälestusi ja kogutud objekte ja kogemusi, näiteks mingisuguseid vaateid loodusest, mida ma olen jäädvustanud, kus nii-öelda naturaalsed ja sünteetilised materjalid on läbisegi selles pildis. Ja minu teos siis siin selja taga see skulptuuraalne heliinstallatsioon. Ühest küljest siis esitleb midagi nii-öelda pidetud oma füüsilises olevuses olemuses, et justkui nagu tuttavad objektid, mis on muteerunud kokku selliseks monoliitseks kujuks, seos siis sellise apokalüptilise järgnevusega, et kuidas asjad saavad omale uue tähenduse ja uue kuju. Ja see heli, mis siit kõlaritest tuleb, mida te hetkel ei kuule, siis ilmestab seda näituse konteksti läbi selle atmosfääri, mis ta tekitab, et justkui selline vaheala illustreerimine näiteks, noh, näiteks tuua lennureis, kui olles tõusnud õhku ja mitte veel laskunud maa peale, siis selline kahe vahel selline liminaalne nii-öelda hõljumine
et mida te saate kogeda siis, kui te tulete näitusele?